Sure na kang kuyugan ko nimo. Dili ko ganahang magmahay ka sa kaulahian kay sayop imong desisyon. Walay sayop nga desisyon, Luna. Para sa ako, tanang desisyon ay rason o malipayon kung makuyog ti ka. Malipayon pod kung makuyog ti ka. Pero hinaot, dili lang ko masakitan sa kaulahian. Unsay pasabot nimong masakitan sa kaulahian? Wala ra. Ayaw ra tog hunahunaa. Wala ra to'y pasabot. Sige kanang before ta mulaag, kinahanglan ka mag-ilis para komportable ka. Ngano di ay? Maulaw kang matigkuyog sa kuha nga ani ako ang suot? Dili man, pero sama sa akong sulti nga, mas maayong komportable ka, pero ikaw masunod kung gusto kang kana lang imong gustong suoton. Sige, mag-ilis na lang ko kay total wala man po'y magbuot sa kung unsa akong buhaton diri. Sa ilalom sa pulang buwan, nakita di ka. Kahadlok sa imong mata, pero kasing-kasing nimo'y buhi pa. Ako anak sa kalayo, tinunglo sa kangit-ngit. Ika'y kahayag nga bawal na ko hikapon. Kaya Maulaw ko kay maupa ni pagsuot na kog ingon ani, pero bagay ra ba sa kuha? Dili siya bagay sa imong Luna. Kung dili bagay na bagay siya nimo. Pero murag nabag-uhan ra ko. Grabe ra pod, pero salamat kay ikaw ray nakapasuot sa kuha ging ani og nalipay ko nga bagay sa kuha. Daghan di kayo kang wala pa masulyan. Imong pasabot nga, naalang ka dito sa inyo sa tibuok nimong kinabuhi. Makaulaw man ang kunon, pero oo, sukad-sukad karon lang ko naka-decide nga magtuman sa kung unsa gyud akong gusto. Time pa, kung gituman nimo imuhang gusto, buot nimong pasabot imong gusto makaanhi sa Bacolod. Usa sa rason nga gusto ko makaanhi, pero naapa ko'y usa pod nga gusto. Kung okay ra nimo if makabalo kung unsa pa nang usa nimong gusto. Pero wala ti kag pressure nga ingnon ko ha. Sige, dili ti kaingnon kay wala ra man pud ko nimo gi-pressure. Pero basin sa puhon, maingon ko sa imuha. Sige kay ako pod na po ko'y gusto. Pero mas mayo sigurong dungan lang tagsulti sa puhon. bawal sa langit, bawal sa kangit-ngit. Ang gugma nato nga tinago ug hilom, dugo ug pagampo, luha ug kapos, sa saad nga dili buhian sa hangin. Bisan demonyo ko, ikaw ay tao sa akong dughan, ikaw akong templo, kung impyerno ang bayad sa kihigo.